Mwaswera bwanji Malawi. Konjaku kuli tonkhani akuti Rihanna Bagas basitu kutulutsa ndakuti video ndakuti tu basitu yolaula ndithu maliseche pambalambanda akuti zochitika zambiri akuti kaya phazi kaya mfuti kaya zotani akuluakulu kuli zinthu zambiri zomwe zikuchitika tikamati satana akuyenda nkhani zake zimakhala ngati zimenezi. Munthuyo wabwera udzapepesa koma tifotokozerani bwinobwino kuti kodino ameneyo ndi ndani. Akuluakulu mzimayi mukumuona pa screen panopo ameneyotu dzina lake akuti ndi Rihanna Bagas. Ameneyo akuti ndi content creator, amajambula basi mavidiyo ake kaya ndi pa TikTok iyayi kumaonetsa moyo wake wapamwamba kwambiri. Komanso akuti ndi business woman, entrepreneur, motetu akuti ali ndi chishopo china zake chakulilongo uku. Ndithu kumaoneka kuti zake zimayenda tayale azimayi otakata pa tauni, azimayi okhupuka andalama. Ndetu anthuso ena kumamusirira mwina azimayi anzake ndi makhumba ntakhala ngati iyeyo. Komatu ndiye kuti boo, in the last 24 hours basi tikutulutsidwa video ya iyeyo ndakuti ali bwamuswe akuti kaya kupangidwa zosakhala bwino. Ndetu kwatuluka mavidiyo awiri akutero, ina kaya ndi yaku Zambia ina ndi yakuno ya iyeyo. Akuti ina yaku Zambia mpaka umatolozetsana mfuti ndakuti kumalisecheku akuti kubwera phazi kaya chani zosakhala bwino olo ndi pang'ono pomwe. Ngati mwandimva bwinobwino ine ndikulephera kuti ndifotokoze kuti nokoti maction amene ali m'mavidiyo amenewo ndotani chifukwa chani ineyo sinaonere. Kuti tilandire malinki liru sindingakhale nazo chidwi kuti ndizionere chifukwa zimenezo ndi ntchito zosatanazo zimenezozo kugawanako ndi kumangopitiriza kuti nozi zingoonongekerabe. Kuzipanga entertain ndi zimenezo zinthu zonyasa usati masewera. Now, nzimayi tikukamba zoti ndi nzimayi wotinoti akupanga rani akuti business ndekuti zinthu kumaoneka zikuyenda. Kuti zikuyendawo muti zochokera kuti no ndalama zake ndi za business imo ndizoona kapena ndalama zake nzochokera ndekuti kuzintchito zonyasa ngati zimenezizi. Zonena kuti kunjako ndekuti kumakhala kuthamanga ndi amuna ena ake basi. Ndikumakandidwano ndekuti no kumaliseche basi nakatewa zilipiridwa ndalama. Mukuzuwa kalero Justin Tag Malawi tundaimangowaza basitu osatinso kuti kapena tizinyengererana iya. Now wabwera nzimayiyu akunena kuti no video yo ndiyangadi ndikuvomereza ndipo ndikupepesa kwa inosa Malawi amene mmandipatsa ulemu ndikunditsatira. Asista inuyo ulemu simungapasidwenso ulemu iyayi. Simungapasidwe ulemu zonyasa sizonyasi ndi nyasi. Ulemu umakhala ndekuti wachoka ndananga kupasenso ulemu. Koma akunena choncho nde mwina muzinena tuyanja nchani ndi chikalata chimene mochiona pa screen panopo zimenezo. Ndimene makambidwa zimenezo kuvomereza kuti ndiye odi munthuyo. Akuti koma videoyo ndizoti no inajambulidwa zaka ziwiri zapitazo. Video imene ipo ijambula akunena kuti anayijambulayo anali bwezi lake wa nthawi imeneyo. Nde munthu ameneyoyo akuti kaya nde chibwezi chinatha nde kaya papita nthawi kaya kupya mtima kaya kulephera kuti anyamule moyo wake upita patsogolo basi nditulutsa video ija ndekuti kuonongeratu china chilichonse. Koma akunena kuti videoyo yatulutsidwa iyeyo nzimayiyo opanda ndekuti kupereka chilolezo chake. Panalibe consent ya iyeyo kunena kuti no ndikutulutsatu video yako ufuna ndiyitulutse kapena nsayitulutse. Nzimayi nkuyankha ayitulutse namene musayitulutse akuti sanafunsidweko zimenezi. Ndi amadandaula kunena kuti awapa ndizoti zalakwika chifukwa chonena kuti no ma intimate moment ngati amene wawa nyengo zakuchipinda zina zake zonoti no zimene zingokhala zachikondi kaya zachikondi kaya zaujisembwere tingonena choncho. Nyengo zimenezo sizimayenera zitulutsidwe ndi kuti kupititsidwa pa public za munthu wina wake opanda chilolezo cha iyeyo moti ndakhumudwa kwambiri ndi munthu ameneyoyu sanachite bwino iyayi. Ndupepesa Malawi mundikhululukire chifukwa chonoti mwina mwake kuonera zimenezi zakupangisani kuti no inuyo mwina musamve bwino kapena mupaze kuti zina zake. Guys, nzimayi wapepeseti akunena choncho ndipo akuti timukhululukire. Akuti tu wina aliyense tu ndithu amalakwisa moyo weti
koma tifuna ndikambe chonse awa ndi azimayi ameneno akamachena akamaoneka bwino kumaonetsa zindalama ende ndikukamba zeti taonerani ka video aka famuzani kuti bwina make ife tikungofuna kupanga atake muonere ka video aka. So I want to share my skincare routine with you all. I know a lot of people have been asking me. First, I scrub my face with some ran. Then I use this serum, just a little. Then I add a little bit of Euro. This is for completion. Then some sunscreen. So yeah, this is it. And you have your skin ready. Taonera limodzi pamenepo amakamba zonena kuti mmandifunsa kuti ino kuti ndizooneka bwino khungu langa lizooneka bwino zinyezimira yonse ndimakhala ndikudzola mafuta anji ndimadzola malandi nkumadza zote kuzazimawazi kupanga malandi kusapopota kumasako ndimadzazola mayulo madola ziso pamenepo muona zindalama zimenezozo. Where are you getting that money? Ndalama zimenezo moti muzitenga mu business yanuyo chabwino mwati sizochokeraso kukuku kumene mumakavula kumakachita ndi kuti nozosakhala bwino kumakaonetsa maliseche anuwa lero mukabwira mufuna no ife zino riyayi amalawi mukhululukireni zimayiyu ayi wina lesedi amalakwitsa koma I just want to say this apa ndekuti tipanga address kuchokera kuti no inuyo mukane kuti consent yanu panalibepo limene lolo ndibodza ukamana kuti ayi chilolezo chotulutsira video imeneyo kunalibe ayi munapereka chilolezo kumayambiriro kwenikweni pororo videoyo ijambulidwe fano umalola kunena kuti no azikukanda koma liseche kwakoko ukupezeka zono tutani ukujambulidwaso umalola atu zimenezozo mayiona imeneyo. And in the first place mumakalolaso ndikuti no kukakubabizeka kuti mukavulira zisilu za azibambo kena kuono muziyembekezero zone zisilu zimenezozo ndeli zizakupangani hold with integrity zizakulemekezani no zimenezi ndi zimene umapeza ukasankha chitsiru cha mamuna komanso ukaloleraso kuti zawo chitsiru zichitidwe iweyo ukuvomereza nkhani yakeru ndi imeneyo mayembekezera chani mayembekezero kuti video imeneyo ndi kuti nthawi ina yake zakhala ndoti basi no sizatuluka mukazaphyesana mitima simufuna kuphunzira kuchoka kwa azimayi ena amene akhala kupanga zimenezi mbuyo mutakhala kumakamba zinkhani zimezi akuti atulusaso ndi kuti maliseche yawo akuti simufuna kuphunzira mukalolano zimenezi kuti zizichitika ayi ndithu feti zifunsa malolera zimezi kuti zichitika fa chani ndalama chani musaka ndalama kapena chani olo zachikondizo kuti amapanga kwakamapanga motero zinthu izi azimayi mutu opsatu kwambiri mugwira ntchito zakumidima kwambiri zaudemoni ndi zimene mukupanga ntchito zakumadzi ndithu kuja kujani kumidima ntchito zimene zakupasi pa nyanja ndi zimene mukumagwira mutu opsa kwambiri azimayi. And now look at the way you are dressing even zithu zomwe akujambulisazo ndizo mkumabwirano kumakhangati kuti ayinga ndiwe munthu wa integrity umunthu umayamba ndi iweyo. How are you dressing? Kupita basi ukajambulisa mwapinda zimiyendo zanu kundi kuti zinchafu pantuno chaziona zimezo muzika pa social media kenako zikabwera izi muyembekezo zora anthu aziganize zorani. Respect yourself uchoyambira chimene sachiwiri mamuna ayonso ndi galuso wachabechabe songaroyo khanero ndi imeneyo. We have useless men ndeti zochitika zake ndi zimenezi ngati muna athana ndi uyoyo bwanji osangosiyana bwinobwino koma ayi titulutse amene ndi yalutse adziwaso kuti nendani uchitsiru weniweni zidzete za amuna ndi zimenezizi. At the end of the day ino mwayephula scandal ndeno accept kunena kuti zachitiketi. We hope kunena kuti no mudzapeza ndithu mphamvu zapaderadera basi kuti munyamulenso moyo kumapita pasogolo nanga sizagwabe zatha nanga mupanga bwanji. You cannot erase that. Simungafufute zimenezo ndi ntchito zamanja anu so azosatira zake ndi zimenezizi ndakamba kale kunena kuti no ndikamakamba zintchito zamanja anu ndikuchokera patino sumayenera kuti ulole akujambule koma unalola zimenezozo nthawi imeneyo. Nde panopa osamakhangati kunena kuti no iweyo consent yako pana alibepo kumayambiriroko inalipo kale. So we can sympathize with you tikhoza kumverana chisoni popeza kunena kuti no pa umunthu wake timayenera kunena kuti tisamaloyo zoyipa kuti zipitirira komanso azimayi mwina mwake tizapasa ulemu mwa njira ina yake. Let's respect women at all
at all cost tizapasabe ulemu komanso inuyo azimayi zilemekezeni nokha. That's the beginning of it. Ziyamba ndi inuyo kuzilemekeza nokha. Mawa musabwere ndikumayankhulanso motumbwa kumazijambula kuti inu nde kuti nozanu zikutheka azimayi anzanu nde kuti sizimayendera ngosalimbikira inu ndezo kukuyenderani molimbikira mukachita zintchito ngati zizi. Nde kuli bwino kuti zikamba za azimayi ameneno yo nde mphawi za azimayi koma wino kuonena kuti no iwo ngati amapeza kanga chepe kaya ndithu kwacha amayipeza nde kuti no pokhetsera thukuta osalepo makavula maliseche kunja uko osamaonetsana azimayi anzanu ngati olephera pamene nde kuti inuyo zanuzo muti zokhokhoza wochita bwino zumachokeranso nde kuti mwina make kumidima ngati kuma ntchito za kumidima ngati zimene. Kuweruza nkwake ndithu Mulungu, we pray for you komanso we are very sorry kunena kuti no sizimayenera zikhale motero, simayenera kuti muyaluke motero ndithu. Malawi I know kuti no Amalawi ndi abwino akhululuka with time akaoneonera atopa zimenezo komanso inu musiye kumagawana zimenezo leave that samagawane zimenezo kubiririza atu kupanga zinji pa YouTube panorumba bwino fake zimenezo zimayendapo zimenezo zoyipa zimenezo osagawana zima video zolaula ndi zoyipa zimenezo mukuononga nde kuti kome muononga community yathu sirofuna ana onongeke chifukwa cha zimenezo tofuna space yathu ya pa internet kuno ku Malawi ikhale nde kuti yabwino yoyera yopanda nde kuti zinthu zonyasa ngati zimenezo akuti